насигьатыбыз бизин болажакъ къардашлыкъны юрютмекни гьакъындан. Нечик Аллагьу Таала къардашлыкъны юрютсе, нечик макътагъан, шо къардашлыкъны юрютмейгенлени Аллагьу Таала да, Пайхаммар да нечик сёкгенни гьакъындан. Бизин вакътибизде къардашлар деп аты болса тюгюл, къардашланы узакъ заманлар гёрме де гёрмеген болуп, зияратлар да этилмеген болуп къалгъан. Тарыкъ болгъан заманда табулса тюгюл, къардашлар шо сёйлеп, тарыкъ болгъан заманда иза тапса тюгюл, не уьстюне барылмайгъан болуп, шулай болуп къалгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, оьзюгер сорагъан заманда аъраби деп асгьабалардан бириси: «Я Расулаллагь, ахбирни бима юкъаррибуни минал жаннати ва юбаъидуни минан нар». Гьей Аллагьны элчиси, магъа бир затны айт, мен оьзюню юрютсем, мени женнетге ювукъ этеген ва мени жагьаннамдан арек этеген деген заманда, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берген: «Ан таъбудаллагьа ва ла тушрика бигьи шайъа». Сен Аллагьгъа къуллукъ этмексен ва Аллагьгъа бир заманда да ортакъчы тутма деген. «Ва тукъимас салата ва туътияз заката». Намазларынгны да къылып юрют ва закатларынгны да бер. «Ва тасилар рагьма», ва къардашлыкъны да юрют деп айтгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Намаз къылмакълыкъ булан, закатны чыгъармакълыкъ булан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булагъа байлавлу этген къардашлыкъны да юрютюгюз деп айтып. Дагъы да бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Арапа гюн ахшам олтургъан заманда асгьабаларына айтгъан: «Ла южалисуни ман амса къатиъа рагьмин лиякъум анна», – деген. Бугюн шу бизин арабызда бир олтургъан адам бар буса, къардашлыкъны юрютмейген, туруп шу бизин арабыздан чыкъсын деген. Шо заманда бир адам да турмагъан, гьалкъаны лап ахырындан бир адам тургъан. Бираздан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къырыйына гелген бу адам, огъар Пайхаммар сорагъан: «Негер именно сенден къайры адам неге турмады шу гьалкъаны ичинден?» – деген. О заманда бу айтгъан: «Я Расулаллагь, мен сени гьадис айтгъан затынгны эшитген эдим, шулай къардашлыкъны юрютмеген адам женнетден арек бола деп айтып», – деген. «Мени бир анамны къызардашы бар, – дей, – эгечим, анамны къызардашы бар, – дей, – мени булан сёйлемей эдик, арабыз уьзюлген эди. Шо сиз айтгъан затны эшитгенден сонг шогъар барып бардым. Баргъан заманда, нечик гелгенсен деп магъа сорагъан заманда, шулай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шулай айтгъан эди. Шо саялыгъа къардашлыкъны юрютме сюемен ва сенден гечмекни тилеймен деп айтып баргъан эдим шо эгечиме. Мен де гечдим оьзюнден, оьзю де гечди менден», – деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Агьсанта, ижлис», – деген. «Нече де асил ишни этгенсен, олтур гьали энни сен де», – деген бугъар. «Ала иннар рагьмата ла танзилу ала къавмин фигьим къатиъу рагьмин», – деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Эс табыгъыз, гьей, – деп асгьабалагъа айтгъан. – Эс табыгъыз, Аллагьу Тааланы рагьмусу тюшмейдир алай къавумгъа, оьзюню ичинде къардашлыкъны юрютмейген къавумгъа Аллагьу Тааланы рагьмусу тюшмейдир», – деген. Бу гьадисден, къардашлар, англайбыз, къардашлыкъны юрютмей къоймакъ, къардашлыкъны уьзмек уллу гюнагьлардандыр. Шо саялыгъа къардашлыкъны юрютмейген адам тавба этмеге борч бола. Тавба этип, Аллагьу Тааладан гечмекни де тилемеге тарыкъ ва тавба этгенден сонг къардашлыкъны юрютмеге де тарыкъ. Неге тюгюл эсе де, къардашлар, къардашлыкъны юрютмей къоймакъ Аллагьу Тааланы рагьмусундан арек этедир, жагьаннамгъа ювукъ этедир. Къардашлыкъны юрютсе, Аллагьу Тааладан ювукъ да боладыр ва жагьаннамдан арек боладыр, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде айта: «Ма мин гьасанатин аъжалу савабан мин силатир рагьми». Яхшы амаллардан инг де чалт оьзюгер савап язылагъандыр деп айта къардашлыкъны юрютмек. Лап да инг де тез гюнагь язылагъандыр деп айта инсан къардашлыкъны къоймакъ. Дюньяда шо адамгъа шону акъубасы болур деп айта, аччылыгъы, ва Аллагьу Таала дюньяда шону азабын бергенден сонг да бир гесегин ахыратгъа да къояр деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде. Бир адам гелип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан: «Я Расулаллагь, мени къардашларым бар, мен оьзлеге яхшылыкъ этген сайын, мен оьзлеге рагьму этген сайын, мен къардашлыкъны юрютген сайын, оьзлер мени арек эте бере», – деген. «Мен оьзлеге бир яхшылыкъ этсем, оьзлер магъа зулму эте. Шоланы мен де къоюп къояйыммы, я Расулаллагь?» – деген. «Мен де оьзлеге гёре болуп, шу оьзлеге гёре болуп, оьзлеге гирмей къалайыммы?» – деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إذن تشتركون جميعا». Эгер де сен шоланы ташласанг, сен де шолар йимик боларсан деген. Амма сен деген, «خذ بالفضل وصلهم» деген, сен олардан яхшы бол, сен къардашлыкъны юрют деген. Эгер де сен шолай къардашлыкъны юрютюп турсанг, Аллагьу Тааланы янындан сагъа кёмекчи, бир заманда янындан таймай сагъа кёмекчи болуп турар деген. Уьч хасият бардыр, къардашлар, женнет агьлуланы хасиятлары. Шу хасиятлар бола яхшы адамларда. Биринчиси, оьзюгер яманлыкъ этген адамгъа яхшы болмакъ. Экинчиси, оьзюгер яманлыкъ этген адамдан гечмек, гечип ким буса да болмай. Уьчюнчюсю, оьзюгер бир адам бир табулмай къалгъан буса кёмекге, бир затны тилеме баргъан заманда оьзюгер бермей йиберген буса, шогъар, шо оьзюгер гёре болмай, шогъар яхшы болмакъ. Шогъар кёмегине табулмакъ, шогъар яхшылыкъ этмек.